so nami ngatshela ukuthi angiyolanda impahla zami eMagate and ngizilanda engakamncwaba uSindi. Utata uMosamseleku ke wakhe wathi xa usolekelwe ngunkosikazi iba mininzi imibuzo abantu abayibuzayo, ingakumbi xa ukwisithembu baye bangabinaso isiqinisekiso soba awunasandla na ekusulekeni kukankosikazi. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kule video sizawuthetha ngotata uMosamseleku kunye nonkosikazi wakhe ongasekhoyo uMasawule. Nto yenzekayo ke utata uMosamseleku uthi wathi esandotshata noMacele, a few days later wabe sele echata noMasawule okanye eyolobola uMasawule. uMasawule ke wayehlala eMagate ngoba utata uMosamseleku isithembu sasingekalungi kakuhle, so zange ahlale eMzumbe. Kwathi kusenjalo ke kwaKhumakhumalo, uMakhumalo ke wazane noMasawule as i-girlfriend, wayesebenza as i-PA katata uMosamseleku. Then ke uMasawule aye ofisini bazana ngolo hlobo bavana. By the time Masawule esiva ba uMakhumalo uthandana notata uMosamseleku babesele bezijomi caba akabina ngxaki. Kuthe kusenjalo ke baba neplans zoba makwakhiwe eMzumbe, inguMasawule ozana lonto leyo. Kwacase kuba uMakhumalo kuzofuneka inguye ozawuququzelela lonto leyo bakwakhiwe eMzumbe. Ngelishwa ke wathi uMasawule esayovizithela uMakhumalo kowabo eMzumbe ngo-2008. uthi uMakhumalo wafika kusasa inoba ngabo 6 ekuseni kowabo, bahlala imini yonke. Then hayi ke wahamba ke emveni kwemini uthi wafumana ifone call yoba kuthiwa uMasawule ufumene ingozi yemoto kwaye uswelekile esuka kulo Makhumalo. Unyana kaMasawule ke wathi xa ncokola noMakhumalo ebengayazi lonto leyo ba umamakhe wayesuka kuMakhumalo. Uthi yena into wayivayo ngoyoba wana wayesuka eDurban. Emveni koba eswelekile kuMasawule uthi utata uMosamseleku waxelelwa yena uba makahambe ayothatha impahla zakhe pha eMagate kwaMasawule. Kwafuneka ahambe ayozilanda impahla eMagate before kungcwatywe nongcwatywa uMasawule. Uthi utata uMosamseleku ke landlu iseMagate yayindlu yakhe noMasawule. Uthi wayithengele uMasawule landlu ngokwakhe ngemali yakhe, kodwa ke wayihlonipha ifamily kaMasawule kuba engumuntu wesintu. Ulungelo ke lo kaMasawule wayehlala eMagate notata uMosamseleku nomamakhe. Caba ke akekho omnye utata ebemazi ngaphandle komseleku. Utata akhe bekhona kodwa ngoku ebekhula ebesazi umseleku ezutatakhe. And then emveni koba ke ngoku eswelekile umamakhe utata uMosamseleku zangaphinde ave nto kuye. I guess noba ke le nto ke kwaye akwabikho kovana phakathi kwakhe nefamily kaMasawule. Kodwa ke uthi unyana kaMasawule usayilindele i-call esuka kutata uMosamseleku ngoba washiya a young man confused. Those were his words. Bekhe sambona utata uMosamseleku lesizini igqithileyo ehamba noMakhumalo kunye noMangwabe beyobona uMasawule. Kodwa ke uMacele noMayeni bona zange baye. uMayeni wathi ke nake xa zithethela ba uMasawule bona bebekho close kakhulu kunaye ngoba bebengahlali ngohlobo sebehlala ngalo ngoku. uMacele ke wade wathi kula meeting utata uMosamseleku wababizile uba befuna bayobona uMasawule, yena ba beyazi uba le meeting yayingoMasawule wayengazokuya, which shows us uba ibenengxaki noMasawule nangoku seswelekile kucacile uba usenengxaki. Lihamba ngolo hlobo ke ibali likatata uMosamseleku nonkosikazi wakhe ongekhoyo according to him nonyana kaMasawule noMakhumalo. Yonke le information kule video ndifumene kuThando Nesithembu. Khanikhenisho ke nake uba nicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.